teeme spagaate. Sa lihtsalt hoiad oma spagaate natukene. Paar sekundit, me vaatame võibolla 10-15 sekundit. Tulete parema jalaga. Siis pöörame. Hoiame vasaka jalaga. Ja siis tuleme teeme harki. Kas siin või täiesti maha. Nüüd järgmiseks harjutuseks teeme oma sildasid ja sildringe. Ehk siis kõigepealt tuled ülevalt alla silda. Kes ülevalt ei saa, võib tulla ka siit maast. Ja kui sa tuled siit maast, siis sa saad tõsta mulle oma paremale üles ja vasakule ja tulla tagasi alla. Aga need, kes oskavad mul juba sildringe teha, ei pea oma jalg üles tõsta. Võite teha oma sildringe ette ja taha. Ja siis me saame teha ka veel sildringe toega. Ehk siis võtame selle suure mati. Ja siis ma aitan teil natuke enda sildringe teha ja tõukan teil selle viimase jala üle. Nüüd, mis me teeme, on oma manees, pike ja chenee pöörded. Ehk siis suure ringina üle saali. Ja kui sa lõpetad, siis võta lihtsalt üks poos, et sa ei tuterdi seal lõpus lavalt minema. Või teed mingi ilusa poosi, mis iganes sa tahad. Ja me alustame niimoodi, et kohe alguses sul on üks pööre koos jalaviskega. Siis sul on kaks pikeed, kolm chenee'd. Ja siis edasi enam jalaviset ei tule, vaid teed edasi kogu aeg kaks pikeed ja kolm chenee'd. Ehk siis, kui sa alustad siit, lähed mööda ringi, kõigepealt lähed oma jalaviske ja siis lähed üks, kaks, kolm ja üks, kaks, kolm ja nii edasi, kuni sul saab ring tehtud. Nüüd me teeme üle saali piruetid neljandast, et lähme ühte saali otsa paremast jalast pööretega ja tuleme tagasi vasakust. Ehk siis nagu me oleme alati tunnis teinud, võtad siit väikse ettevalmistuse, tuled, võtad oma neljanda. Nüüd teed nii palju pöördeid kui saad, minimum on kaks, tuled üles ja lõpetad poolvarvastel ja lähed edasi. Üks, kaks, uuesti poolvarvastel, kuni lõpuni välja ja siis tuled tagasi, sama asi, vasakust, üles, poolvarvastel. Nüüd järgmiseks harjutuseks on teie Andre Lasse, kus sa alustad siit ja teed ühe chasse kõrvale, hüppad, vahetad ja ükskord veel, hüppad ja vahetad. Ja nii üle saali ja siis teisest jalast tagasi. Ehk siis hüppad ette ja vahetad. Nüüd järgmiseks on meil spagaathüpped. See on valikuline. Kes tahab, võib teha oma spagaathüpped üle saali, tulla ja teha koos pöördega. Kes veel ei taha, teeb nagu me oleme teinud. Mis me teeme on see, et me teeme ette oma chasse, siis me teeme väikse spagaathüppe, teeme keskmise spagaathüppe ja kõige suurema. Siis sa tuled siin chasse, väike, keskmine ja kõige suurem. Nüüd me teeme jalaviske kombinatsiooni, ehk siis käed on kõrval. Me teeme 8 jalaviset ette. 8. Võtame siit kinni, hoiame natuke alla. Sama, kõrvale 8. Ehk siis sa teed 7, ma näitan kohe ette ka. Siis 8. Võtad kinni ja tuled alla. Siis teeme taha, samamoodi. Teed 8 ja viimasega siit tuled kukkerpalliga eest läbi püsti ja siis vasakule. Ma teen ette ka. Ehk siis me lähme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Nüüd hoiad, hoiame 8 takti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 alla ja kõrvale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nüüd leia tasakaal, sirutama põlve, et sa saaksid siin hoida 8 takti ja alla. Ja nüüd lähme taha. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Hojat. Tulet ette, kukkut pullikon läpi ja pysti. Ja siis kõik vasakust jalast. Ja nüüd järgmiseks harjutuseks valige endale kaks valikelementi, mille te sellel aastal olete ära õppinud ja mida me selles arvestuses veel teinud ei ole. Ja siis nädal enne arvestusi saatke mulle need kaks valikelementi, mis te endale välja valisite.